Дзӕуджыхъӕуы дыууын ӕвдӕм скъолайы фӕзынд ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм кусӕнгӕрзтӕ. Уыдоны руаджы биологийы наукӕмӕ йе ргом чи здахы, уыцы скъоладзаутӕн хорз гӕнӕнтӕ уыдзӕн. Нырыккон гӕрзтӕ къухы бафтыдысты «Успех каждого ребенка», зӕгъгӕ, федералон проектмӕ гӕсгӕ. Скъоладзаутӕн фӕсурокты фадат ис анатомийы сусӕгдзинӕдтӕ хуыздӕр базонын, инъекцитӕ кӕнын. Ахуыртӕ пайда уыдзысты, фидӕны дохтыр суӕвын кӕй фӕнды, уыдонӕн. Скъоладзауты ма сахуыр кӕндзысты зӕрдӕйӕн реанимаци кӕныныл дӕр. Уыимӕ ма бахъуаджы рӕстӕг раст медицинон ӕххуыс ракӕнын. Ахуыргӕнӕндоны ис нымӕцон лаборатори. Ног кусӕнгӕрзтыл бирӕтӕ нӕ арӕхсынц. Уымӕ гӕсгӕ ахуыргӕнджытӕн сарӕзтой дӕсныйад ӕвдисӕг ахуыртӕ. Уый тыххӕй Дзӕуджыхъӕумӕ ссыд Академия просвещения, зӕгъгӕ, проекты разамонӕг Александр Мершиев. Уый республикӕйы биологийы ахуыргӕнджытӕн ахуырты рӕстӕг радзырдта ног технологиты гӕнӕнты тыххӕй. Амоны, куыд кусгӕ у ӕртӕккӕ сывӕллӕттимӕ ног миниуджытӕй уый. Уый махӕн у стыр ӕххуыс. Мӕнӕ дарддӕр куысты мах, ӕвӕццӕгӕн, уыцы зонындзинӕдтӕ сывӕллӕттӕн амондзыстӕм, ардӕм сӕ ласдзыстӕм. Мӕ нӕ куыст бынтон бӕстон куыд уа ӕмӕ сывӕллӕттӕ ног методикӕмӕ гӕсгӕ ахуырмӕ разӕнгарддӕр куыд уой, уымӕн нын у стыр ӕххуыс. Это надежная такая. Хиуыл бакусын кӕй фӕнды, уӕлдайдӕр хистӕр кълӕсты ахуырдзаутӕн, уыдонӕн тынг ӕхсызгон гӕнӕн у. Бындуронӕй сӕ бон у биологи ахуыр кӕнын. Ахсджиаг ма уый у, ӕмӕ республикӕйы хорз гӕнӕнтӕ кӕй ис нымӕцон ахуырады хи фӕлварынӕн.